Indian tikulh ih hmun pakhat ahcun misual thitlak ih an ruatmi pawl an kuatnak hmun a si. Tuiṭum ih suknung kan zohkhawm ding hi Revankar timi kum 2018 ih suakmi a si. Hi hmun ah hin nufa pahnih te cun an nun khuasuah theinak dingah he le hnek thei tawk an rak suah. Anmah cu thawngtla pawl cun an rak dawi. A fanute Jean tla cu a nun khuasuah theinak ding ih tlansuak ding cun a nu in a ti hnuah a nu tla cun he le hnek thei tawk in misual pawl cu kut a rak thlak. Asinain hi lai ah hin a fanu Jean cu he le hnek thei tawk in a rak tlan ve. Cu lai ah cun thawngtla mi ra thleng thar pakhat, a hmin Yul timi pa cu a ra thleng thar. Misual pawl cu pakhat hnu pakhat a ra that vivo. Mi a sual dan le a cangvei dan zoh tikah mi menmen cu a si lo ti a theih theih. Amah hi Yul a si. Cozah kut hnuai ah hna a rak ṭuan ih, asinain misual pakhat ih nupi fanau pawl a thah cimit thluh ih ruangah amah hi hi hmun ih an kuatnak a si. Misual pakhat hnenah tla cun an bawipa Khun um umnak tla cu a sut. Asinain cupa cun a sim duh lo. Amah hnakin amai pupa, an boss pa Khun a ṭih sawn thu tla cu a rak sim men. Cutikah cupa khal cu Yul cun a that cih. Yul in mi a hawlmi hi misual bawi pakhat Khun timi a si. Jean cun amah runtu tla cu an ṭemṭawnnak pawl tla cu a phelhsak ih, a nu thawi an run suah ih ruangah tla cun lungawi thu a sim ih, cuticun an umnak lam a panpi. Khun ih thah le kutthlak ṭih ih ruang ih rak relhtu pawl hmun pakhat ah tla cun a va fehpi. Hi hmun ih hruaitu hi Bayu a si. Bayu cun thil umtu dan a rak zingzoi ih, Jean cun a nu thawn an nufa ih runsuaktu a si thu tla cu a sim tikah tla cun Bayu khal cun a ngaithiam. Asinain Yul cun Bayu ih hnenah cun misual pawl hotupa Khun ih umnak theih a duh thu pawl tla cu a sut. Cutikah Bayu cu a mang a bang zet. Khun cu mi rura, mi maksak a si ih ruangah amah ṭih za lo zet le amah ṭihnak pakhat hman nei lotu milai cuvek ih a hmuh tikah cun a mang a bang zet. Yul cun hitihin a sim, Bayu ih hnenah cun ka nupi fanau pawl in thahsaktu hi Khun a si. Cuih phu ka sam theinak dingah cun Khun ih umnak ka theih a ṭul, tiah tla cun a ti. Nazi pakhat hnu hrawngah tla cun Bayu cu Yul ih hnenah a feh. Khun do ding le tawng ding cun zumawk tawknak nei lo ding cun a va ti. Asinain Yul cun Bayu cu nun a rak sim ih a rak thai let tuk ti. Jean ih nu khal cu a thaizing ahcun a hung fim harh cih. Jean khal cun a nu ih hnenah cun amah ih ruang ih cuvek harsatnak a tuar ih ruangah tla cun a nu ih hnenah tla cun ngaithiam a dil. Mali hin Yul a hmuh leh vete cun thinheng zetin a va pan. A san cu Mali le a pasal fanau pawl hi hmun ih rak kuattu hi Yul a si. Yul hin Mali te innsang hi an dinhmun a thei lo ih cozah duh lo zawng an tuah ih ruangah cozah hnenah report in cozah hnen ih an thuhla le an thilsual tuahmi pawl a rak sim theih ih ruangah hi hmun ih Mali te nufa an rak thlennak san khal hi a si. Yul cun thil umtu dan a rel hnu ah tla cun a duh bikmi Khun ih umnak tla cu a va hmu. Jean hi nunau e ti loin panghel zet a si ih ruangah a netah cun Yul thaw cun an tong aw. Khun ih umnak hmun le ram tla cu a theih dan tete tla cu a sim. Jean khal cun a pa cu misual hruaitu a rak si thu le a pa cu Khun in a thah thu pawl tla cu Yul hnenah tla cun a sim ve. Bali le Mali tla cu thunuam an rel lai ah Mali ih fanute Jean ih hloh thu tla cun a ra ṭhangphawk duk ti. Cuvekin Yul le Jean te pahnih fehnak ah tla cun misual pawl cun Yul ih ralrin lo laifang ah Jin tla cu an kai ih an hruai. Yul cun a fanute a thi zomi in a duh thei zetmi mizukte pakhat a hmuh tikah tla cun Jin ih dinhmun khal cu ruatsak thiam lo tla cun a thinlung a buai zet. Tawkfang hnu cun Jin ih dung cu a va thlun. Inn hlunpi pakhat a va thleng ih cuih tikcu ahcun khun in mi a kaihmi pawl tla cu a va hmu. Hi hmun hi inn a khaan khatnak a si. Khun ih milai pawl tla cu a va that. Cuih hnuah tla cun innpi a khaan hnihnak tla cu a va pan. Cuih pindan pahnihnak ahcun mi rura deuh pawl an rak um. Cuticun an von tawng aw. Yul hi mi menmen a si lo ti cu theih a theih. Pakhat hnu pakhat tla cu an nunnak a laksak vivo. Yul cun inn khaan thumnak a va pan tikah cun Jin cu a va hmu. Cuih hmun ahcun khun amah misual bik Bawipa sangtupa tla cu a va tong. An sual aw, kut an thlak aw. Misual pawl hi an tam zet nain Yul in duhtawk ih mi a va sual tikah cun khun ih sangtupa khal cu a that cih. Yul cun Jin hnenah cun a umnak inn lam tlankir ding tla cun a sim. A dunglam ihsi mi pakhat in Yul cu thah a tum zawngah tla cun Jin ih nu le midang pawl tla cun Yul cu an ra run. Jin hawl in an rak ra hi rak si. Yul cun Jin a tlung zo tiah a rak sim. Cutikah tla cun kut lawng ih tlun an duh si lo cu Bayu le a milai pawl tla cun thawngtla pawl tla cu an suah ih an tlunpi. Hi lai caan ah hin khun ih milai pakhat tla cu a rak nungdam lai ih khun hnenah cun a va. Misual thiam zetmi pakhat cu an hnen ih a thlen thu le cupa cun amah an hotupa, an bawipa bik khun hawltu a si thu tla cu a ra than. Cutikah khun cun cupa cu zo a si ding tiah a theithiam. Yul in a nupi fanau pawl thattu khun a va tawng tikah khan hliamhma tampi a rak paih a si. Khun cun a milai pawl tla cu a thlah ih cu pawl va that thluh ding cun, asinain cuih milai pawl in Jin thal ih kah an tum zawngah tla cun Yul cun a rak run man. Yul hi mi menmen a si lo, mi zamṭha zet a si. Hi laifang ah tla hin Yul hi a van a si zet. Tur an thal muzim ih an hnihmi tla cun Yul cu a zaang ah cun an kap ngah. Asinain hi laifang ah tla hin Jin ih nu Meli tla cun misual pawl tla cu an dunglam ihsi in a rak kap that thluh. Inn sungah a ra lut ih a fanu Jin nungdam ih a hmuh sal tla cu a lung a awi zet. Asinain cumi kiangkap ih Yul zianghman thei nawn lo lungcimit a hmuh tikah tla cun a mang a bang zet. Meli cun he le hnik thei tawk a suah ih si tla cu a hnih. Cu laifang ah cun Bayu le a milai pawl tla cu an ra thleng. Bayu cun Jin te nufa hnenah cun Yul cu fehsan dingin a ti. Asinain Jin cun zaangfah te ih Yul hruai ding ih a ngen ih ruangah cun Yul cu an paw. Bayu cun a milai pawl hrekkhat pawl tla cu inn dunglam ih fehsuak ding le tlansuak ding cun a ti. Cu laifang ah hmailam ah tla cun khun ih milai pawl rak ter buai ding tla cun mi pahnih an suak. Bayu le mi pakhat an tlansuak ih a rualpa hi Indonesia mi a rak si ih an bia aw thei lo. Falam ṭong a rak thiam lo ngelcel cu rak si in a poi zet. A netnet ahcun misual pawl le thangkammi ah tla cun a awk. Bayu cuti ih a awk tikah tla cun Bayu in thu in a sim thei lo. A net ah tla cun cu Indonesia pa pakhat khal cu thang cun a awk ve. Yul khal cu an umnak hmun ah an rak hruai thleng ve. Theh le hnik thei tawk suah in an tuamhlawm. Bayu le Indonesia pa pakhat tla cu khun ih naule pawl tla cun an ra nang ih anmah lak ih Jerukal timi tla cun Indonesia pa cu a thahter. Bayu cu khui ah so Yul a um tiah tla cun a sut ih a dawp. Cutikah tla cun a net a net ah tla cun a fehnak hmun tla cu an zawt ih a net ahcun Yul ih umnak hmun tla cu an va zawt suak ngah. Jerukal khun ih mi rinsan zetmi mi pakhat cun anmai pawl tla cu that thluh ding cun naule pawl cu thu a pe ih cuticun hi hmun ah hin sual awknak nasa zet a suak. Cutivek laifang ah tla cun innsung lam ah tla cun An zawlpu mi pakhat tla cun Yul ih hriamhma a tuarmi pawl tla cu he le hnik thei tawk a rak suah ve. Jerukhal ih milai pawl tla cun Bayu le a milai pawl tla cu an that vivo. Mali khal cun he le hnik thei tawk a suak. A netah tla cun Mali le Jerukhal tla cu an tawng aw. Cuti vek ih thil umtu dan a hmuh tikah cun Bayu cu suup aw thei lo tla cun nunau ṭangnem sawn Meli tla cu va run a tum. Asinain Jerukhal cun Bayu cu a rak that. Yul khal cu a hong fim harh. Sual awk man cia ṭhiamṭhiam cun inn lengah a ra suak ih, cutikah Jerukhal le a naule pawl cu a run tawng cih. Mi menmen a si lo, a cangvai a rang ih, nimthlakau vek a si. Hi pa hi zo henha maw a si ding? A netah tla cun Khun ih mi rinsan zetmi Jerukhal khal cu a that thei. A net a netah tla cun Yul tla cun an lak ih misual thiam bik pawl tla cu a that thluh ih, tawkfang hnu cun Jin le a nu tla cu nungdam te ih an um a hmuh tikah cun a thinlung te cun a lungawi zet nain zianghman a ṭong lo. A tumtahmi phusamnak ṭuan hlawhtling ding tla cun Khun ih naule pawl le Khun ih umnak hmun innpi tla cu a va pan. Khun ih naule pawl tla cu a that phah vivo. A netah tla cun a mi hmuh duh bik Khun tla cu a va tong. Hi hmun ih an kuatnak san hi Khun ih nupi fanau le a sungte pawl a thah thluh ih ruangah cozah in hi hmun ih an kuatnak a si thu tla cu a sim. An pahnih cun an von tawng aw. Yul khal hi mirura, Khun misual pawl lak ih bawi bik khal hi mirura tak a si. An von tawng aw ih a thawk ah tla cun an tawng aw tawk zet, asinain Yul hi mi menmen a si lo, mi hleice a si ih ruangah a netah cun a phuhsam duhnak tla cu ti hlawhtling in Khun tla cu a that. Tipi kap ah a ding ih a thinlung mitthlam ahcun a nupi fanau pawl a ngai ruahro. Cuticun hi zuknung cu hinah hin a cem a si.